80-inik ukiulik Sofia Lennert 1938-mi oktoberip naajartortoq Maniitsumi inunngorpoq, meeraanerminilu juulleriartortarneranik matumani eqqaamasalikkersaartinneqarpoq. Ilisariteqqaalaassavarpulli. Maniitsumi meeraavoq peroriartorlunilu. Apersortereerami 13-inik ukioqarluni 1952-imi Nuummi efterskolimut atuariartorpoq ukiullu marluk tassani atuarluni. Marluulluta efterskolerluta Helgalu aalajangernikuugatta sygeplejerskit nuannaarsoralugu assut taanna anguniarusullutigu ingerlaqqittussaanngeriaratta. Tassa taamanikkut realskolimut atuartussat agguagaasaramik klassi ataasiinnaalluni Aasianni Qaqortumi Nuummiillu klassit taakku pingasut akornanni imaat. Tassami angusarissaarnerit immaqa tallimat arfinillit tigusarlugit taanna katillugu første realimi sinneri tassa uagut ima ingerlaqqiffissaqannginnatta taamanikkut 54-imi taama periarfissaqanngitsigivoq. Taava Maniitsumut uteqqiinnarallarpunga. Realskolimut ingerlaqqinngitsooriarami taamani Maniitsumi kommunalbestyrelsip formandiata Sofiallu ilinniartitsisoorinikuusaata kæmnereqarfimmi allaffimmiussatut ilinniartunngoqqullugu innersuussimavaa 1955-ilu aallartereersoq kæmnereqarfimmi ilinniartunngorpoq. Nuannersorujussuuvoq taamanikkut allamik periarfissaqarpiannginnama. Kisianni tassa anaanaga ataataarunnikuugama ila ima ataatsimillu ukioqarluta qatanngutigiillu marluinnaalluta. Sofiap ilinniartunngoqqammernerata kingorna ania ilinniareerluni Sisimiuni ilinniartitsisunngorsimavoq. Inuusuttuarakasiulluni naammassigami 19-iinnarnik ukioqarluni immikkut atuarlutik særklassimi ilinniartitsisutut maani anaanaga ilagigamiuk. Uanga illutsinni ajaga ilagalugu. Anaanama suli 17-iinnarnik ukioqarama pinngitsaaliusallunga maanga nooqqugaminga tassami. Isumaalugalunga immaqa. Assut nuukkusunngikkaluarama nuannareqigakku. Imaattumik. Atuarnera tassa Maniitsumi. Tassa ilinniartuunera. Allatut ajornaqimmat tassa ima suli 18-ilisimannginnama kæmneri erligigaluarlunga maanga nuutippaanga anaanama piumasaq malillugu. Tassa taamanikkut kæmneri aamma ilisarisimagatsigu Maniitsumi ila KGH-mi assistentitut sulinikuugami kalaallisut pikkorissorujussuaq Termansenimik atilik. Taassuma taanna ilisarisimagatsigu tassa taamaasilluni anaanama oqaloqatigisimageriarmani maanga ilinniartunngortippaanga. Taavalu tamaani ilinniartuulerpunga kæmneri allaffiani samani massakkut imaattumik. Qorsummi qalipaateqarpoq sømandshjemmi eqqaani. Tassa tassaniippugut uagut kæmnereqarfik, taavalu eqqartuussiveqarfik, taavalu politeeqarfik. Tamarmik tassaniippugut. Tassa taamanili Sisimiormiunngorpunga. Ukiut suna? 55-imi ukiakkut. Ilinniartuuneratali nalaani 1957-imi nuallunnermi kingorna napparsimalersimavoq sunaaffa TB-mik eqqugaasimalluni. Nakorsartillunilu qaammatit qulit Sisimiut napparsimavianni uninngasimavoq Danmarkimilu praktikkertussaagaluarluni aallanngitsoortariaqarsimalluni. Taamaakkaluartoq 1959-imi allaffimmiutut naammassivoq 1969-illu tungaanut allaffimmiuulluni. Kisianni qatsukkakku uanga allaffimmiuuneq issiaannarneq ajoraluartumik aammalu ima pissutsit taamanikkut naammaginanngilaarami imaattoq. Immaqa itsakallaanermi kæmnererput ilinniartinneqarnerput amigarisutut misigigakku uanga. Assut allamut nuukkusullunga nalullugulu sumut nuukkusunnerlunga katererlutami kisianni taamanikkut. Ima uanga qalereerlunga. Taamaatinniarlunga nammineerlunga kissaateqarama. Tamatuma kingorna atuarfimmi tiimileriusinnaanersoq aperineqarsimavoq. Assut imminut sapiukkaluarlunga eqqarsaatigiumeriarlugu misilillunga aallartippunga atuarfimmi Minngortuunnguup Atuarfiani. Ukiorpaalunni tiimilerioriarluni ilinniartitsisunngorpoq. Immikkut aaqqissuussamik ilinniartitsisunngorniarninnut tunut tiimileeri tamakkua sivisuumik ingerlasimasut tiimileeritut atuaratta ukiut pingasut 86-imi ilinniartitsisunngorpunga taamatut kursusi ingerlallutigu. Suu, naammassillunga. Soraarninngornissaanit tikillugu ilinniartitsisutut sulivoq. Ilinniartitsisuunermili saniatigut aamma sivisuumik eqqartuussisutut sulisimavoq. Sofia inunngormat angajoqqaanilu, aninilu, aananilu qaqqamik taaneqartartumi najugaqatigeeqqaarsimapput, ataataarunnermili kingorna ungasinngisaanni atsinnerusumik illoqalersimallutik. Atualereersimatsiarlunga tassani ammut nuuppunga massakkut, Heilmanniaqqap najugaanni tamaani naqqani, najugaqalerlunga anaanakkut illutaarmata. Anaanagalu uangalu anigalu ajagalu ineqatigiilluta. Taava illuatungaani allami matoqarluni taanna imaattorput. Angagigaluarma nulia paninilu aamma najugaqarlutik. Heilmanniaqqat taakku. Heilmanniaqqat. Tassa naamik, ilaqutariit Heilmanni tamaani najugaqartitertorujussuugamik. Ima ilaqutagut tassami ilaqutariiaarluta. Eqqaamasara juullimut siullerpaajusarpoq tassaniinninni. Juullileriartortarnera nuannissusia. Uagut ima tamakku immaqa ilaqutariiaat. Erinarsorneq paasivara taamanikkulli erinarsorneq nuannarisorujorujorujussuugatsigu. Gamikku inersimasut uanga meeraasunga. Tusarnaartuaannaavikkakku saneqqukkuttalu tiguluunniit illorput erinarsorpalaa, erinarsorpalaa. Taamaammat tassa juulleriartorneranut, juulleriartornerani erinarsuutaasartut tusaqqoortuartarpakka taakku meeraaninnik. Ingammik Pavia Petersenip taamanikkut uumagami suli. Ima erinarsuusia apummik matuugaapput naasunnguit. Taamanikkummi angajulliumaat tamakku nalunngisakka ilaquttakka atuartuugamik. Atortuartuartaramikku taanna erinarsuut. Tassa taanna ilikkaqqaarpara taamanikkut meerarsuullungali apummik matuugaapput naasunnguit. Tamakkulu allallu meeqqaniippaat ilaa tamakkua tassa taanna qamuuna tigunikuusara eqqaamasannik. Aamma uanga eqqaamalluarnermi Pavia Petersen qulinnguatsinniippoq uani illoqarami imaattoq. Pingaartittarnermi Paviap aamma taalliai. Juulleriartuleraangat pinerpoq Pavia, soorlu kisimi ilaa takorluuerisarpara tassunga atassuteqartorujussuaq. Ima. Ilinniartitsisurinikuunngikkaluarpara napparsimalereersoq uanga meeraagama. Silami issiarusaartartoq. Eqqaamaqqissaartagara nuannernerpaamik Maniitsormiut. Oqaluffik ungasinnginnatsigu Maniitsumi illutsinninngaanniit. Tupinnartumik Maniitsormiut aamma, tassami aamma kisiat Maniitsoq illoqarfigigakku. Isumaqartuaannarpunga Maniitsormiut immaqa erinaginnerpaajusut silarsuarmi. Tassa tusarnaariarsinnaasaratsigit, erinarsoqatigiit ima sungiusartut. Oqaluffikunnguaq Maniitsoq taanna pukkitsuugami. Ila tama itsuarutta isigisinnaagatsigit aamma oqqanigissaartorujussuugami Frederik Heilmanni Faldali utoqqaq. Taamanikkummi utoqqaq meeraasugut utoqqaagami. Pikkorissorujussuugami. Taava juulliaqqamilu tassami tusarnersorujussuarmik erinarsortarneq. Aamma Kaaleerannguup ilinniartitsisutta sungiusartaramisigut angineruleratta erinarsugassatsinnik. Tassa suli eqqaamasarpara taanna erinarsortagarput. Eqqaamasarpara qanittunnguaq tikillugu versit tamaavisa nalunngikkaluarakku nuanningaarmat. Angajulliumaat erinarsortagarput. Oqqaniugami, ilinniartittarpaatigut tulliinut allaat. Nuann. Uagut pissarissaartorsuunngilagut anaanaga niuertoqarfimmi angutit suleqatigalugit sulisarpoq. Tassa ima havnimi oqartarpugut ila tassani assut nersunartarpoq aamma tamaani taamaattoqarsimavoq. Pissarsiorniarluta tassa taavalu ajaga ima pisiniarfinni asaasuusarluni. Taamaasillutik, ikioqatigiillutik. Taamaammat piniartunik imaattoqanngilanga. Ilaqutaqanngilanga, tassa pajuttarpaatigut ilaquttatta. Pissutigalugu akkaga ataatagigaluarma qatanngutaa niuertorusiugami atammimmi ungasikkami ila piniartunik piniarteqanngilagut imannak. Arnaannaagami meeraallutillu, anilu meeraalluni suli. Suu, taamaammat taakku eqqaamasarpakka, sanasarninnguagut juullilernerani ima anilu imaattoq. Taakku taamatullimi pisiassaalereerput taamanikkut, sanassat juullimut. Taavalu aappalaartuarannguani aamma anaanaga pisisarpoq. Ima, orpimmut, imaattoq. Pinnersaatinik. Taavalu uagut uummataasiorluta anilu tassa imaattunik. Siaartartulerusarluni. Taamanikkut siaartartut tassami ruusassanik sanasaramikkit. Taavalu liimeqanngimmat ima qajuusanik imaattulerlugit. Qajuusat imilerlugit kusanartorujussuusarput. Taavalu aamma ani naneruarfiliortarpoq kisianni tassa ikuallattoorlugit mamianermut. Aamma ikuallajanermik. Suu, tassa tamakkunnguit eqqaasarpakka taavalu juulliaraat qagukkaangat ima. Tassa innajartarpugut anilu ima anaanama ikioqquni ajorput ullaakkut nuannisarniarnerussagatta innajaaqqusaasarpugut. Tassa uanga aviisit taakku igaffimmiitittarpaat aviisit. Bamse og Dukke-Lisakkut tassa nuanneqqiffeqanngitsut taakku aviisit takusilaasarput aamma kisianni ininnguatsinni assiliaaqqat ja juullerpaluttut. Taavalu tassa pinnersaatissat allat tamakku uummataasat qipisakkut. Aamma orpiliortussaqannginnatta orpiliuunneqarneq ajorpugut. Taamanikkut. Ullaakkut tassa taanna eqqaamasarpara uagut orpiliariartorfeqarpiarneq ajorpugut imanna ilaquttagut taqannginnatta ila anaananni taakkuinnaagatta taavalu ataatanni ilaquttagut napasumiinngikkunik atammimmi napasumiluunniit akkaga imaattuugami illooqqagut aamma taqqavaniikkamik. Taamaallaat atuarfimmi orpiliarnerput taanna juulliaqqami ullaap tungaani eqqaamasarpara taavalu ataatsimut ima pivorliortarnerput oqaluffimmi. Sanimineerannguatsinni illoqarami anaanama illua. Angut imaattoq ataata tassami taaveeqqami taasarparput. Ima torloqarfigisaramisigut juulliaqqami, juulliaqqap juullerujussuullu akornanni. Ima juullerujussuarmut aallaraangat ila unnuami ataatsip eqqaani. Torloqartunik taasarpaat tassa ima ila juulli ima oqaatiginiarlugu. Ila atuaallutik ima Jiisusip inunngorneranik. Torloqarfigeriarluta ima atortarpaat imaattoq. Tussiuteeqqaniipput taamanikkut ima qanormaa, naassaanngitsoq juulli qanormaa. Imaattoq, inuttooq nuannersoq. Kisimiilluni igalaatta killingani. Tupinnaq, tusarneq. Taava naneruteerannguani ikititerisarpugut igalaamut. Nuann. Ileqqorisimava? Ileqqoraat tassa taamaapput utoqqaat torloqartarput. Juullerujussuup aallartinnerani. Juullerujussuarmi aamma ullaakkut Kajaannermimmi tassa aamma uanga. Tusarnertarnermik ullaakkut juullerujussuarmi ullaaralaannguaq ilaasarpunga anaanagaat naalagiariartoraangat tusarnarisarnermi inuttoortarneri imaat. Juullerujussuarmi imaat utoqqaat. Akuttusoorujussuarnik erinarsorlutik. Tusarnersorujorujussuuvoq taavalu arriitsuararsuarnik. Suu. Taavalu juullip naggataani tassa ima inuusuttuaraagama nuannaffigisarparput juulli katalluta soorlu inuusuttuaraagatta qittalluta katersortarfimmi. Nuann. Tassa qitinnissarput inuusuttuaraagatta erinitsaatsiivittarparput ila. Immaqa naalagiaqattaarluta ilumoorsaaq. Tassami inuusuttuaraaninni taanna taamatut eqqaamaniarpara. Meeraaninni juulli tassa nalunnginnarpara inuusuttuaraammik qitittartut katersortarfimmi. Qittatingaatsiartartorsuuvugut ilumut nuannertarnermi inuusuttuaraallunimi aamma suna tamarmi ajortortaqanngitsutut, kisianni tassa uanga anaanaga ima taamanikkut utoqqaat killilersuisupilorujussuupput. Nuannersoruttoruttortut ilumut aallartilluanngitsuulluni. Anaanama asuluunniimmi taamanikkut suaartartaramik nipitoorujussuarmik qummut. Katersortarfik pavani qulaaniikkami ima qaqqap qaajusaani. Tusaasinnaasarparaluunniit isertoqartarpoq. Najami taasarami, najagut angerlarli. Nuannersisseruttoq. Ai. Illussinninngaanniit. Tassami silatitsinninngaanniit. Avannarliaqqani taasaramisi mikki tamakku Halmaaniaqqat nipitoorujussuugamik. Tamaani kikkuusimanerput nipitoorujussuugamik. Sisimiuni. Uagut imatut pisaratta tussiaqattaaraangatta Maniitsumi tussiarfigiinnariarlugit ima, ila illut, pilluaqquinnariarlugit anisarluta, ila ima pinnanniarata. Aatsaalli ukiutoqqami ullaaralaaralaannguaq maani sisamat tallimat eqqaani ima puulerluta ima eqqartarpugut. Ima eqqartarpugut igissuteqarpiarata. Asuki eqqaamanngilaq. Pulaaqattaarpoq immaqa kasuttortartut. Taavalu aamma tassa eqqaamalluinnartagara anginnerumaaleratta ima. Ukiutoqqami pissuseraarput pigaartarluta. Ila pigaaqatigiittarluta, meeraqatigiit, soorlu atuaqatigiit, soorlu eqqaamasarpara. Illumi aalajangersimasumik pigaaqatigiikkutta immaqa inersimasut allamiittut. Taava sanasarpagut imaattut. Naatsiiak ajortillugit tassamamat. Akoqanngivissunik. Akunngiivillugit maammat. Kajortinnaata mamarsigissunik. Mamartassami. Aatsaammi taama mamartigissunik. Kunngipingasunik aamma naalagiarneq nuannertaqaaq, tassa juulli naggataartaratsigu. Aamma uanga taakku, ilami uanga erinarsorumattunermi qangali nuannarisariakkit taakku kunngersuit pingasut, sunut tunngasut tussiutit atoraangamingatsigit nuannaralugit assut. Taava unnukkut mitarrattartorsuupput. Inersimasut ersinartorujussuarnik atisalersorlutik. Ersigisartorujussuuagut, uanga ersigisarakku mitaanngisaannarpunga. Suni atisalersortarami? Ilaanni tuttukujussuarnik nassuusalerlutik. Soorunami aamma mitaartarpusi. Tassa uanga mitaarlunga eqqaamanngilara mikisut mitaartittarpai immaqa angajoqqaavisa uanga ersigaara ila silamiinnissara ersigikujuttarakku. Tassa Maniitsup annertoorsuunnginnami taamani. Ersinartarnermi inersimasut mitaartut. Malersortaramikkit aamma. Malersuisarami aamma. Sofia uigalualu Otto tallimani qitornaqarput arfiniliusimagaluarlutilli. Qitorniuleramillu juulli pingaartillugu nalliussisarsimavaat. Qitorniorpugut ima taamanikkut 60-ikkunni qitorniortorsuarnut ilaalluta akulikitsuararsuarmi ilugummi ukiut tamangajaasa ukiut marluk. Akulikitsuarakasiup meeqqagut tulleriiaartut. Tassaana imaakkami ima anaanaga aninni najugaqaraluarami taavalu aniga ilinniartitsisuulluni ima Thulemut ima Qaanaamut ilinniartitsisunngormat anaanaga uagut ilagileratsigu illutsinni. Aamma anaanama imaattoq pikeqatigisartorujussuugamisigut pingaartittorujussuugamiummi aamma juulli. Taavalu uagut soorunalimi meeqqagut qilanaartittartorujussuullugit juullimut. Ortup angajoqqaavini siullermik ajunngikkallarmata ima illuoraariippassuullutik ima juullisiortarmata ima sungiusimavarput taakkunani IS-ikkunni illorujussuarmik aamma illoqarami. Kisianni imaattoq. Aamma taakku toqukkut qimaguteriarmat ima ningiorput atorunnaaramikku taanna illortik allamut nuulluni utoqqaligamimi aamma ittorput. Taava tassa uagut nammineq juullisiortarpugut ilaqutariittut tamatuma kingorna ima nuannarinerugatsigu ingammik ullaannguani ima angerlarsimaffitsinni juullisiorneq ima aallaqqaammulli pissuserigatsigu meeqqagut ullaakkut pingaartittarnermi iternissaanut pikkutivaataartaratsigit. Taavalu tunioraattarluta juulliaqqami ullaakkut. Pikkuterujussuartaratsigit taavalu anaanaga pingaartittartorujussuullugu ullaakkut ima juulliaqqap ullaavani orpiliannginnerani tussiaqatigiittalugit tussiaqatigiittarpugut ullaakkut iteraangama atorlugu. Juullisiutaanngikkaluaq ila taanna pingaartittaramiuk anaanama utoqqaagammi aamma. Tamatigut taanna atorteqqaariarlugu juulli aallartittarparput. Juullimi tassa orpinnguarput kaaveriarlugu tunioraallutik meeqqagut tunioraallutik. Nuanneq, tassa puigugassaangalu nuanneq taamanikkut. Taavalu aamma eqqaamasarakku tassalu Ortup julimaajusuaannarami ilaqutariinni. Tassami ilaqutariippassuugatta uinni Ortup pingaartittarnermi nuannaarnissaa julimaani kammalaataa aamma ilaanni ilaatittaratsigit taamaasillutik ersilaartarput. Tassami meeqqat mikinerusut kisianni meeqqatta sungiusimagamikku soorunami ajuk. Taavalu aamma imaat anikkut aamma uteriarmata maanga imaat sinnerseraalluta ullaakkorsioqatigiittarpugut. Soorlu juullip tulliani arlaanni taakkunani ullaakkorsioqatigiilluta tunioraateqatigiillutalu ilaqutariit. Tassa ukiualuppassuit taama ingerlapparput, soorlu meeqqagut aamma peroriarmata aamma taamatut. Kisianni uagutsinniitinniarsarisarpagut sapinngisamik ingammik uagutsinniikkajunneruvugut skoletuumiikkallaratta petiliugallarmat Ortup inissalerujoruussuugatta taamanikkut ilaa meeqqanut. Meerarparpassuullutik ullaakkut juulliararsiortarput. Aammalu ilaanni unnukkut nereqatigiittarluta tappikani piumasannguaminnik ilaa inissaqarluarlutik naggataatigut nuannattaramik. Meeqqakka Nuummiittut ilaquttagullu tamaasa Maniitsumi Ilulissani sumiluunniit taavalu ilisarisimasarpassuarnik ulikkaarama. Allannissara eqiagilernikuugakku immaqa allannikuunermik. Imaallaat allannanga juullimi pilluaqqukutsoorpakka tamannguisa erngutakka ernutaqqiuteeqqakka aanaqqeeqartorujussuugami aamma. Juullisiorluarnissaannik nuannisartunnguullutik tamarmik. Tamarmik ilisarisimasarpassuakkalu juullimi ukiortaassamilu pilluarit. Sofia, qujanaq pulaalaarsinnaagakkit juullisiorluarina. Qujanaq illillu, qujanaq.